Chaotet out. Chadennet out. Touellet out. Dallet out gant, gant gouloù ar melezourioù. Ya no son espadas las que clavan en tu pecho. No son cruces las que se necesitan para domesticarte como fiel perro temeroso al amo. Ellos, cuya sangre es mezcla de sangres, cuya piel es mezcla de pieles, su mirada que son mezcla de miradas que un día se cruzaron. Ur bras ur stroll ar c'hoariva zo bet ganet er Chili hag en deus kendalc'het e hent amañ e Breizh, dreist-holl e brezhoneg, hag kendalc'het en-dro war-lerc'h er Guatemala. Kalz a vrezhoneg a vez er Chili, gwir eo. N'an eus ket, met memestra ar pezh a blij deomp eo al liamm etre ar pobloù hag ober al liamm etre ar minorelezhioù ha lakaat ar re yaouank d'en em anavezout ivez en ur vro d'egile kwa. Claro, jugarla. Ya. Por favor, que el maíz. Allez. La, la, la. Ya, pep tra neuze 'vese. Ha Jugar harto ko- con la voz arriba, abajo. Todo eso. Ha kalz koshoc'h ivez ar alo. Ok? Ya. Moi, je suis Belén, je suis comédienne, je viens et je suis chilienne. Les Bretons, je commence à les comprendre depuis des 2 semaines ici. C'est impossible de ne pas commencer à apprendre un petit peu la langue. Et al début, c'était super bizarre, je veux dire, mais après, ça me fait tellement plaisir de connaître une langue que c'est une langue que c'est importante pour la Bretagne, c'est une langue qu'il y a une origine et, comme, et une identité et tout ça. Et, eso. Neuze ar pezh c'hoari a zo anvet Ogwriat, métissage, eus an anv ar penn anv e brezhoneg ha goude e galleg métissage evit ma vefe komprenet un tammig gant an holl. Porque me muero de frío. Aïe aïe aïe! Ar pezh a zo bet skrivet gant Céline hag, hag evred ivez gant, gant Gisèle Sparza hag a zo oc'h ober studioù ar c'hoariva e bro Chili. Hag ar pezh divizet hon eus a-benn ar fin e oa dija e skrivet eo bet e spagnoleg ar pezh, met divizet hon eus er penn kentañ treiñ kalz a draoù e galleg hag leuskel un nebeud traoù e spagnoleg ivez evit Belen. Ha da heul hon eus troet ivez traoù e galleg peogwir hon eus soñjet e oa mat e oa e, e glote gant ar métissage just a-walc'h kaout tout ar yezhoù-mañ. Ha pouezus e oa ivez e vefe komprenet un tammig gant an holl hag e rofe c'hoant an holl yezhoù-se da d'an dud da zont da welet ar pezh. Selaou a ran, enfin, Céline deus roet gant awennoù din ivez hag em eus klasket ad ober evit ar perc'hoari hag enfin gant awennoù hag a glot gant gant spered Amerika Latina hag a gas sentimentoù ardant quoi. Enfin, evit kas un aergelc'h d'ar d'ar c'hoari quoi. Les nouveaux peuples. C'hoari a ran, bez eus tud a vicher, met tud n'o deus morse graet c'hoari kennebeut. Desket vez setu c'hoari, met ivez fardañ an dilhad hag ar pezh a zo ben, ar c'hinkladurioù quoi, benn ar fin. Ar re hon eus savet mergodennoù bras da skouer, gant danvez bout, enfin danvez evel kazetennoù pe boestoù vioù a vez mesket ha tout se. Hag benn ar fin, ar pezh a zo dedennus eo sevel traoù krouiñ diwar netra quoi. Diwar benn traoù simpl hag de gwelet e vez an holl a c'hell krouiñ traoù benn ar fin quoi. N'omp ket rediet da gaout gouiziegezhioù diwar benn diplomoù pe traoù e-giz-se evit sevel ur pezh c'hoari quoi. An dra-se eo hag a zo dedennus hag ar fed ivez da ar re omp erru abaoe ouzhpenn diouzhun. Setu e krogomp da an en anavezout mat an holl a ra pep tra quoi. E pa evel ma vefe fardañ boued pe c'hoari, pleustriñ, livañ, tresañ, krouiñ dilhad, enfin setu. Llorona.